sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Naimbag nga oras kadakayo amin, papagayam. Kas iti sigud, makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Ti surat nga inta idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Miranda, manipud probinsia ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, no ikumpara ti panagbiag idi ken ita, adayo a narigrigat ti biag idi, isu a napateg ti tunggal sentimo kaniak. Nasapaak a nakiasawa ket lima ti nagbalin nga anakmi ken ni Noel. Makimanmaneho ti asawak iti jeep, ket no kasdiay nga awan biahena, makiek-extra kadagiti construction. Agang-angkatak met iti komporme a mabalinko a mailako tapno adda laeng pangalaanmi para iti inaldaw a kasapulanmi. Rugiak man ngarud ti agsalaysay idi agtawenen iti 10 ti inaudi nga anakmi. Kastoy man dagiti pasamak. Adtoy ti sueldok, nanang. Imbag laeng nga inayonyo nga igatang kadagiti masapsapul ditoy balay. Ay na, agyamanak unay, anakko. Dakkel a tulong daytoy, nangruna kadagiti kakabsatmo. Awan aniamanna, nanang. Kas inkarik kadakayo, tulongankayo agingga't kabaelak. Banag a pagyamananmi unay, anakko. Ket sapay koma, ta dikanto mauma a mangtulong kadakami, nangruna kadagiti kakabsatmo. Ammom met a bassit laeng ti sueldo ni tatangyo iti pannakimanmanehona. Wen kadi, nanang, awan rumbeng a pagdanaganyo. Basta la ketdi adda mangtedak, kunak manen. Good morning, Nanang. Oh, Hana, anakko. Nagsapaka metten a nariing. Wen a, ta masapaak nga agsakdo. Sigurado ngamin a pila manen idiayen ti bombaan. Ala, mapanka ngaruden. Ngem sakbayna, riingem man pay dagiti kakabsatmo. Ta ni, lumawagen. Sige, Nanang. O, ania pay laeng ngay ti ar-aramidenyo, annakko? Sumrekkayon a, aldawen. Wen, Nanang. Wen, Nanang. Diay balonko ngay ngarud? Mabiit laeng. Aha. Oh, adtoy. Thank you, Nanang. Siak ngay met? Aha, daytoy ti balonmo, Vince. Ay, agyamanak, Nanang. Ala, ala. Inkayon, tapno dikay maladaw. Nanang, uray dinakon ikkan iti kuarta. Daytoy laengen tinapay ken chicharon ti balonak. Ay, anakko. Ket no adda la ngaruden balonmo a nalingtasa ba? Ita, agalaka pay iti tinapay ken chicharon. Saan a bale a ta inlistak met. Bayadakto inton adda kuartak, Nanang. Ay, unayka la ketdin aya nga ubing. Talaga a sika. Dayta la kanem ti pampanunotem. Ammoyo met a nalakaak a mabisbisin, Nanang. Ala, ala. Alaem ngaruden dagita, anakko. Thank you, Nanang. Bye-bye. Oh, adtoy ti para kenka, Gino. Tinapay ken liningta a saba. Ay, wow! Thank you, Hana. Kukuak kadin amin daytoy? Wen, Gino. Ngem, amangan no ungtannaka manen ni nanangmo gapu kaniak. Saan. Dina met ammo a para kenka dayta. Ti ammona ket balonko. Ay, agyamanak, Hana. Awan aniamanna, Gino. Nasayaat met ta simmangpetkan, Noel. Wen, baket. Kasta unay a bannogko a nagbiahe iti nagpatnag. Nagsakit ti siketko. Agmanoak, Tatang. Oh, kaasiannaka ti Dios, anak. Tatang? Sumurotkayon kadakami a mapan makimisa. Ha? Ay, kua. Inton maminsanton, kasta unay ngamin a bannogko. Ken napuyatak pay. Sige metten a, Tatang. Ita laeng manen nga agkakaduatayo a mapan makimisa. Please? Inton maminsanton, ta talaga a nabannogak. Hana, anakko. Please, Tatang. Apay aya a dagullitka? Nabannogak kunak la ngaruden. Saan man a natangken ti ulom, sika, Hana? Maminsan laeng ti sao. Naawatam? Sorry, Tatang. Ala. Mapankayo lattan makimisa, ta maturogak pay. Ikararagandakto lattan no isu. Oh, apay a kasta ti langam, lakay? Kasla aburidoka met. Oh, kasano? Ket agbayad kano met ni Vince iti tuition-na inton bigat. Pampanunotek no sadino ti pangalaak. Lakay. Kabalbalik laeng ngamin idi naminsan para iti pang-tuition ni Raisa. Ita, ni met Vince. Amangan no dinakon ikkan ni boss ta nagsasaruno metten ti cash advance-ko kenkuana. Bareng a no agawid manen ni Brian, ket adda itedna, ta isu pay laeng ti pang-tuition ni Vince. Maysa pay dayta a pakakonkonsensiaak, baket. Noel. Kaasi met diay anakta, ta imbes nga agad-adal piman, saanen a, ta nasapa a nagtrabaho tapno makatulong kadata. Ay, apay no palubosannak ngaminen a mapan makitegged iti ayan ni Madam Alice? Isu pay met ti tangdanko a mapan aglaba ken aglinis idiay balayda. Miranda, saan koma a natangken ti ulom. Asino ngay ti mangasikaso kadagiti annakta no mapanka makitegged? Lakay, dadakkelda metten. Panagkunak ket kabaelandan ti bagbagida. No kunak a saan, saan. Dika madanagan, ta kabaelak pay nga ipamuspusan ti amin, Miranda. Oh, sadino ti pangipanam iti dayta, Hana? Kua, Nana, mapanko ited kada Gino. Ania? Amangan ngamin no awan sidaen dayta a rabii. Ket datayo ngay? Napanunotmo kadi nga amangan no datayo met ti awan sidaenna inton bigat? Ala, isublim dayta. Ngem, Nana. Isublim dayta, kuna ni. Nagrigat la ngaruden ti biagtayo. Maalam pay laeng ti mapan agipadawat kadagiti kaarruba. Ala, ala, ala. Inka isubli dayta idiay kusina, Hana. Wen, Nanang. Agmanoak, Nanang. Kaasiannaka ti Dios, anakko. Naimbag nga orasyo, Nana. Agmanoak. Ha? Nanang, isu ni Ruby. Kaayan-ayatko. Kaasiannaka ti Dios, balasangko. Nanang, ni Tatang, sadino ti ayanna? Ay, kua, di pay simmangpet, anakko. Ngem amangan no paawiden daydiay. Sige, Nanang. Itulodko laeng ni Ruby iti siledmi. Iti kasta, makainana metten. Ania? Agkallaysakayon ken ni Ruby, kunam, Brian? Wen, Tatang. Addakami metten iti husto a tawen. Ken maysa, agin-innayatkami met ken ni Ruby. Ania? Ay, apay ngamin aya nga agganatkayo la unay nga agkallaysa, anakko? Agpudnoka man kaniak, Brian. Nanang, saan a masikog ni Ruby. Apay ngamin aya a dayta ti pampanunotenyo? Agraman ti pamiliana, kasta ti bagbagada. Wen a, ta agdardarasudoskayo met ngamin nga agdesision. Saan a bareng-bareng ti mangasawa, Brian. Ken maysa, kasanon dagiti kakabsatmo? Di met inkarim a tulongam ida a makaadal. Tatang, 2 a tawenko met ida natultulongan. Panawen met siguron tapno ti bagik metten ti asikasuek. Kayatko metten ti agpamilia. No agsaoka, kasla sika amin ti maub-obliga iti daytoy a pamilia. Ket pudno met, saan kadi? Ken maysa, saanko met nga obligasion ti mangpaadal kadakuada. Oh. Dakayo ti nagannak. Isu a dakayo ngarud ti rumbeng a mangpaadal kadakuada. Bastoska nga inanak! Ibatannak, Tatang! Ayupka! Apay, ania ti pagpampannakkelmo, ha? Husto, Noel! Ibatam ti anakmo! Oh, bagbagaam man ti anakmo, Miranda. Kayatyo man ken saan, agkallaysakami ken ni Ruby. Apay ngay a mulmulagatanyo met lattan ti makan a naidasar iti lamisaan? Ania ngay ti kukuenyo? Mangankayon a. Awan kadin ti dadduma a masida, Nanang? Wen ngarud a, kasta manen ti sidatayo idi kalman. Tatta, isu manen ti sidaentayo. Pasensiakayon, annakko. Ta dayta laeng ti nakaibatogan ti kuartatayo ita. Agyamankayo ketdi a ta adda. Good morning, Nanang, Tatang. Good morning, anak. Ala, agtugawkan, ta aggigiddantayon a mangan. Good morning, Manong Vince. Morning. Good morning, Manang Raisa. Good morning to, Hana. Wow! Tuyo ken linambong nga uggot ti sayote. Nagimas ngata daytoy, nangruna no adda kape, saan kadi, Nanang? Ay, wen, anakko, hustoka. Ala, mangantayon, anakko. Anusantayo pay laeng ti tuyo ken linambong nga uggot, ta inton malem, agsidatayo iti litson. Agpayso, Tatang? Promise, Tatang? Promise. Yehey! Nanang, Tatang. Brian, anak. Pasensiakayon kadagiti naisawangko kadakayo idi naminsan nga aldaw. Nanang, Tatang. Brian. Ay-ayatek unay ni Ruby. Sapay koma, ta umannugotkayo metten nga agkallaysakami. Saan a bale, ta tumulongak latta met ditoy balay nga uray addanton asawak. Ala, wenen. Ania ngay ngarud? No talaga a didakan malapdan, Brian. Ala, umayka ketdin. Ta agsasangotayon a mangan. Agyamanak, Tatang. Nanang? Apay, Brian? Amangan no adda pay extra kuartayo dita. Naibusankami ngamin, ket awanen panggatas ni baby. Ania? Di met kait-itedko laeng kadakayo idi naminsan nga aldaw? Ay, kua, naibus ngamin ti intedyo, Nanang. Ay, ket agdiskitarka, a. Agparparikut la ngaruden ti inayo para iti pang-tuition manen dagiti kakabsatmo. Ita, dumawatka manen. Natangkento met ngamin ti uloyo. No dimngegkayo koma kaniak, ket saankayo a nagkallaysa a dagus, saankayo koma met a nasapa a naaddaan iti anak. Noel. Kitaem ita, marigrigatankami la ngaruden a mangisaksakad iti pagbiagtayo. Mainayonkayo pay. Agbirokka ngamin a iti natalged a trabahom. Adda met trabahok, Tatang. Isuna laeng ti saan a regular. Dayta ngarud ket ti kunak. Agbirokka a iti regular. Nagadu la ngaruden a parikutmi ken nanangyo. Naynayonam pay laeng. Huston, lakay. Oh, makaammokayo man laengen. Noel! Noel! Agsublika ditoy! Noel! Saan a bale. Ikarigatak ti agbirok iti nataltalged a trabahok. Iti kasta, saanakon a dumawat kadakayo. Nanang? Apay kadi manen, Hana? Dinak disturbuen, adda kukuek. Alaenyo daytoy, Nanang. Ha? Ni, sadino ti nangalaam iti daytoy, Hana? Kuartak dayta, Nanang. Urnongko. Amangan ngamin kunak no makatulong kada Manong Brian. Ha? Sige, Nanang. Umunaakon a maturog. Masapaak pay a mariing inton bigat. Good night, Nanang. Good night, anak. Awan dadduma aya a mangaywan iti kabsatmo? Dagiti ngay annakna? Adda dagiti annakna, lakay. Kabayatan nga agpapaimbag ti kabsatko, siak met ti mangasikaso iti pagtagilakuanna idiay ili. Isu pay met a ti tangdanko. Dakkel ti maitulongna daydiay kadatayo. Wen a, ngem adayo ti papanam, Miranda. Kasanon dagiti annakta? Kanayon la ngaruden ti kaawanko ditoy balay. Ita, uray sika ket pumanaw? Saanta ngaminen a mapan idiay, Nanang. Please. Anak, agurnong laeng ni Nanang. Saan a bale, ta no makaurnongak, agawidak met laeng a dagus. Agingga kadi ita, ket kaguranak pay laeng, lakay. Apay a kasla nagdakkel ti basolko kenka? Awan met ti sabali nga inaramidko idiay, no di nagtrabaho a nagtrabaho. Para met laeng daydiay iti pamiliatayo. Dayta ket ngarud. Ania ti kayatmo a pagparangen kadagiti annakta? Kadagiti kaarrubatayo? A kabaelam ti umadayo tapno mabiag ti pamiliatayo? A saankayo a kabaelan a suportaran nga awan serserbik, kasta kadi? Napatpateg kadi ti ibaga ti dadduma a tao, ha, Noel? Ti napateg ket maikkanta iti nasayaat a masakbayan dagiti annakta. Ti napateg, adda kanenda. Ti napateg ket mapaadalta ida. Awan bibiangko iti aniaman nga ibaga dagiti tattao. Oh, met la gayam. Awan bibiangmo. O di pumanawka manen. Panawandakami manen kadagiti annakmo. Ta isu met ti paglaingam. Noel. Makauma! Diyos ko. Apay a dinak maawatan ti asawak? Lawlawagam koma ti panunotna, Diyos ko. Apay a nagadu ti wara ditoy? Kunak man no aglinliniskayo, ha? Ni Ana, Nanang, nakawara dagiti papel ken notebookna. Saanko a kukua dagita. Iniyurnoskon dagiti papel ken notebookko. Amangan met no kukua ni Manang Raisa dagita. Inyurnoskon a dagiti gamitko. Bagim dayta, Ana. Ala, tumalnakayon. Nabambannogak la ngaruden. Ngem kastoy pay ti madanonak ditoy balay. Pagaapaanyo pay dagiti awan kaes-eskanna a banag. Sika met, Hana, apay aya a nakakulkulitka? Adayo nga ub-ubingka. Isu a rumbengna laeng ngarud a surotem ida, ta isuda ti inauna. Naawatam? Talaga met a saan a siak ti nagwara kadagita, Nanang. Saanko met a basol. Na, ta sumungbatka pay laeng. Uray saan a sika ti nagwara, rumbeng laeng nga agliniska ditoy balay. Apay ngamin a siak a kanayon ti makitkitayo, Nanang? Uray saanko met a basol, ipagpabasolyo kaniak. Siak la kanayon ti adda kamalina. Siak la kanayon ti makitkitayo. Hana, anak! Hana, agsublika ditoy! Hana! Tulongankayon, Nanang. Saanen, anak. Kabaelak daytoyen. Tulongankayo ngaruden. Iti kasta, daras a malpas. Pasensiakan a, no sika ti nagdas-alan ti pungtotko idi rabii, anakko. Okay lang, Nanang. Maawatankayo met. Pasensiakayon a no kasdiay met ti naibagak. Dikay agdanag, ta igaedko ti agadal. Iti kasta, agbalinakto a maestra. Ket inton agsueldoak, ikkankayonto iti kuartayo ken ni Tatang. Gumatangtayonto iti agkakaimas a masida. Talaga a sika, Hana. Ti la man mapampanunotmon nga ubing. Basta, Nanang, ammok ken mamatiak a maaddankayonto iti adu a kuarta gapu kaniak. O, sige, Nanang, Mapanakon idiay simbaan. Sigurado nga ur-urayennakon ni Father. Apay, agkantakayo kadi manen? Wen, Nanang. Adda ngamin kasar inton madamdama. Masapaak a mapan. Iti kasta, makapraktiskami pay iti kantaenmi. O sige, anak. Sumarunoak inton madamdama. Umayka buyaen nga agkanta. Agpayso, Nanang? Wen, anakko. Yehey! I love you, Nanang. I love you too, anak. O ala, mapankan. Iti kasta, saanka a maladaw. Sige, Nanang. Bye-bye. I love you. Adun a tawen ti naglabas a sika ti innak-inay-ayat. Sika lang ti pagtuyosan daytoy riknak. Iti tunggal aldaw, sika ti sapsapulan. Ay! Ah, hala, mistake. Sorry. Sapsapulen koma gayam, saan a birbiroken. Saan a bale, sigurado a saanakton nga agmistake inton madamdama. Ngamin, umay agbuya ni nanangko. Ah, talaga, Hana? Wen, Gino. Ala, partakanta pay ngarud ti magna. Iti kasta, makadanontan a dagus idiay simbaan. Sigurado nga agur-uray itan dagiti kakaduata nga agkanta. Wen, Gino? Ha? Hana, agpaigidka. Adalo. Nanang! Nanang! Oh, Nanang! Brian! Ni Hana! Oh, apay ti kabsatmo? Nadisgrasiada kano ken ni Gino, kabayatan ti pannagnada a mapan idiay simbaan! Ania? Hana, anak! Hana, anakko! Hana! Miranda! Ania ti napasamak iti anakta? Hana! Anak! Saan a pudno daytoy! Saan a pudno daytoy! Hana, anakko! Hana, bumangonka dita! Hana! Hana! Baket? Apay a ni pay Hana? Apay a ti pay anakta, Noel? Apay? Hustonan, baket. Awanen ti mabalinantayo no di ti mangaklon iti amin. Nalabit a daytoy ti plano ti Dios para iti anakta. Adu ti mangibagbaga a nakasingsingpet ti anakta. Oh. Managtulong. Managparabur. Nakaragragsak ken dadduma pay. Apay a diak nakita dayta idi nabiag pay? Apay nga itak laeng a naabiris amin dagita a kinasayaat ti anakta? Miranda. Nagsakit ti maawanan iti anak. Nagsakit, Noel. Miranda. Anakko. Anak. No labsem ti agsarita, kaslaak matay idi gapu iti nalaus a ladingit ken sakit a marikriknak. Agingga nga in-inut a naaklonko met laeng ti amin. Manipud idi, nasursuromi metten nga ikkan iti oras ti tunggal maysa. Nga uray agingga ita ta addan bukod a pamilia dagiti annakmi, ket agbabandingkami latta ditoy balay. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Ket sapay koma ta nakaibati daytoy iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Agingga laengen ditoy, Miss F, ket pagyamanak unay ti inka panangyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Miranda. Kenka, pagayam Miranda. Iti inaldaw a panagbiagtayo, adu dagiti pannubok nga intay pagdaldalanan a mangibus iti oras, pigsa, ken pasensiatayo. Ngem ditay koma liplipatan nga ikkan iti uray bassit laeng nga oras dagiti tattao a napateg kadatayo. Ti maysa nga agek, ti panagisem, wenno ti panangapresiar ket makuna a bassit laeng a banag, ngem ditay ammo a dakkel gayam nga agpaay kadagiti ipatpategtayo iti biag. Ababa laeng ti biagtayo. Enjoyentayo ngarud kabayatan a napigsatayo pay. Ngamin, saantayon a maisubli pay ti napalabas no di ket agtalinaed laengen dagitoy a lagip kadagiti kaunggantayo. Ala kastan, pagayam Miranda, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.